Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ı en az 100, 200, 300 değil 210 veya 201, 206 falan. 206 kere sayıp yükledim sildim. Sayıp yükleyip sildim arkadaşlar. Şu an 207.deyim. Of. Ya arkadaşlar yorum yapın. Beşiktaş, sonra Vortex BS, sonra Şeval, en çok da Şeval, sonra Beşiktaş. İkiniz de bana yorum yapın. Brawl Stars bayağı bir uzun süredir açılmıyor bende. Sizde açıldı mı? Tekrar soruyorum. Ben durdurup hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, aradan 1 dakika geçti, geldim. Baktım hala 53, 56. Şöyle telefonu elimize alalım. Evet. Yaklaşık 2-3 dakika geçti. Gittim geldim. 73 olmuş. 75 oldu. Baya güzel ya. Bu da yeni çıkan Red Bull. Ay Red Bull demişim ya, özür dilerim. Red Bull yani kırmızı top oyunu. Among Us halini çıkartmışlar lan. Chicken Gun. Ben bunu bebekliğimde oynuyordum lan. Çok güzel lan bu. Ama istemiyorum yüklemeyi. Brawl Stars oynuyorum artık diyeceğim de. Ya arkadaşlar, ben bu Brawl Stars'ı neden yükledim biliyor musunuz? Bu Brawl Stars'ta hani zaten oynuyordum da Brawl Stars'ta bugün çok fazla neşelenmiştim bakım molası geldiğinde. Neden? Bakım molası geldiğinde dedim ki o oyuna Mega Kutu Daryl geldi dedim. İşte Mega Kutu Daryl gelmedi. Of ya, inşallah gelir ya. Mega Kutu Daryl gelsin. Lazer'den izledim. Baktım Mega Kutu Daryl almamış. Demek gelmemiş daha. Şu andan itibaren tek istediğim şey Brawl Stars'ın açılması ve Brawl Stars'ta o istediğim Mega Kutu Daryl'ı almak. Tek isteğim şu. Şu zamanda en çok istediğim şey bu ve yarım saattir yüklenmiyorsun. Ben bir durduracağım, geleceğim. Arkadaşlar 100 saat oldu. 1000 saat oldu. Hala videodayım. Arkadaşlar arkadaşım çağırıyor. Arkadaşlar şu an Brawl Stars'ı hala deniyoruz. Hala gelmedi. Hala yüklenmiyor arkadaşlar. Ve yüklendi arkadaşlar. Yüklendi. Deniyoruz sizlerle birlikte. Arkadaşım da yanımda. Konuş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sercan TR. Arkadaşlar yine oyundan attı. Yine oyundan attı. Karşında videonu gördüm, attı. Biliyorum. Yanımda senin yazın, şimdi geliyorum senin yanına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars hala açılmıyor. 207. denememizi de yaptık. Denememizi. 207. Mecburen de silmelisin ya. Ya silmeyeceğim oğlum, silmeyeceğim ya. O kaç kere yaptın? Ben yokken. 200. Üzüldün mü? Üzüldüm tabii oğlum. Of. Açılmıyor artık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Brawl Stars açılmıyor. Bye.